Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti kwasala masiku ochepa chabe kuti ndithu parliament isegulidwe. Parliament imene ndoti ikuyamba ndithu mu chaka cha 2025 kukathera mu chaka cha 2030 zaka 5 zimenezo. Ndipo tenga ndi schedule imene inatuluka ku parliament kumeneko ikuonesa zonena kuti aphungu amene asankhidwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 akuzayamba ndithu kulumbira pa 27 kukathera ndithu pa 28 October. Pamene potunde kuti aphungu amenewo akukasimikiza makakunena zona kuti avomereza kuti atumikire nzika za dziko la Malawi kuchokera ndithu kuma constituency amene ndithu anasankhidwa aphungu amenewa. Ndipo tenga ndi schedule imene zikuonesa ndithu kuti pa 29 October ndi tsiku ndithu limene kukhale kusankha speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo satira zimezi taona ndithu kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party kumeneko ndithu analengeza dzina la munthu amene ndithu akapikisane nawo pa udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo kumeneko, amene anapereka dzina limene ni mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi, amene watu ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye ku chipani chimenechi dzina limene latumizidwa ndiye kuti ndita a Samia Sulemani. Tindi chikhulupiriro kuti ambiri nkhani imene tayitsata bwino. Ndiye anthu ndithu akuyembekezera mwachidwe kuti aone zona kuti kumbali ya chipani chotsutsa chimene chitu cha Malawi Congress Party kuti kubwera zina la ndani kumeneko. Makapotsatira ndithu kuti mbuyomo kumeneko ndithu amene ali Speaker of Parliament ana ndithu Catherine Gotani Hala. Ndiye situzo zoti kuti amene akapikisana pa udindo umenewo ndomwe Catherine Gotani Hala kapena apereka zina lina. Ndiye monga ambiri tikutsatira bwino kuti ku parliament kumeneko kuli ndithu zipani zambiri zimene zindi aphungu kumeneko, amenenso mwina nkuthekera kuti ali nako kuti atha ndithu kusankha munthu oti akapikisane nawo pa udindo umene wa speaker wa nyumba ya malamulo. Komano posatira zimezi taona ndithu kuti achipani cha PDP chimene chitu amene mtsogoleri wake ndi Akondwani Nankhumwa, iwo ndithu aonesa chidwi choti azapikisane nawo pa udindo wa speaker wa nyumba ya malamulo kumeneko. Ndiye funso nkumati kodi amene Akondwani Nankhumwa ali ndi kuthekera kopambana pa chisankho chimenecho. Funso limene likubwera makapo osatira ndithu kuti monga ambiri timatsatira bwino kuti amene amayenera kupambana ndi amene ndithu wasankhidwa ndi majority, amene wavotedwa ndi anthu ambiri kumene ku parliament ndi amene ndithu amasankhidwa ngati speaker wa nyumba ya malamulo. Ndipo tenga ndithu ni mmene zili ku parliament kumeneku, kodi amene Akondwani Nankhumwa ali ndi majority, chipani chawo chindi aphungu ambiri. Komano potenga ndithu ndi uthenga umene ambiri kupeti kutsatira bwino kuti amene akuziwika bwino ngati phungu wa chipani chimene cha PDP ndi amene ndithu Akondwani Nankhumwa, amene sote kuti ni mtsogoleri wa chipani chimene cha PDP. Komano potenga ndithu ndi amene ali ndi majority kumene ku parliament ndi kuti ndi achipani chimene cha Democratic Progressive Party, makapotsatira ndithu kuti iwo ndithu ali ndi aphungu okwana 80 pambuyo pake pamabwera ndithu chipani cha Malawi Congress Party, iyo ndithu chindi aphungu okwana 50. Aphungu ena ochuluka ndiye kuti ndi a independent. Ndiye nkutheka ndithu kuti amene Akondwani Nankhumwa ndiye kuti mwina akha kumenya kampeni kumeneko makamaka ndithu kwa aphungu amene ali independent kuti mwina ndikapasa voti makapa chisankho chimenechi. Komano potenga ndithu ndi majority ndiye kuti ndi achipani chimene cha DPP ndi amene ndithu ali ndi kuthekera kuzachita bwino kumeneko. Makaposatira ndithu kuti iwo anapanga alliance ndi zipani zina ngati za Ford NDP zomwe ndithu aphungu ake mwachidziwikire ndiye kuti akha mbali imene ya chipani cha Democratic Progressive Party kumeneko ku parliament. Komanso paja ndithu tinamva masiku angapo apitawo a Newton Kambala makamulangizi ndithu wa mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement, iwo ndithu amafotokoza kunazo kuti akapita ku parliament kumeneko ndiye kuti iwo ndithu akaonesesa kuti akhala mbali ya boma imenetu ndi ya chipani cha Democratic Progressive Party, zimene ndithu zikupereka danga kumeneko ndithu ku chipani cha DPP kuti ndithu chitokha ndi majority kumeneko. Komano potengera ndi mbiri ya amenewa a Akondwani Nankhumwa a chipani cha PDP aoneka ndithu kuti ku parliament kumeneko anapitako pakanthawi, komanso ndithu ali ndi experience. Ndiye potenga ndithu kuti udindo umene wa speaker umafuna ndithu munthu kuti anakhapo kwambiri ku parliament komanso ali ndi experience imene ndithu parliament imayendera kumeneko. Ndiye potengera ndi amene Akondwani Nankhumwa chifukwa choti analowa ndithu mu chaka cha 2009, komano nthawi imeneyo analowa ndithu pa tikiti ya chipani cha DPP. Ndiye mu chaka chimenecho cha 2009 anasankhidwa ndithu kukhala wapa mpando wa parliamentary committee kumeneko mu chaka cha 2009 kwafika ndithu mu chaka cha
11 maka parliamentary committee imene ndi ya media kumeneko paja kumakhala makomiti osiyanasiyana pajanso ndithu iwo ndithu anakhalapo leader of opposition kuchoka mu chaka cha 2020 kukafika ndithu mu chaka cha 2024 paja kuti azichoka ku leader of opposition zinabwera makaposata ndithu kuti kumeneko kunali nkhani yonena kuti iwo ndithu amayimira chipani chimene chinali majority chomwe ndithu mu nthawi imeneyo anali phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha DPP ndipo posatira ndithu kuti kunali mpongwepongwe mu nthawi imeneyo ambiri tikupita tikutsatira bwino kuti amene akondwani nkhumwa ndi kagulu kawo kachina Nicholas Dawson, achina Ken Nsonda, achina Mark Bottomani, achina Grezeda Jeffrey, anthu amenewo ndithu anawukira kumeneko makankhani okhuza ndithu ndi convention imene yafuna kuchitika ku chipani cha DPP zinkaoneka ndithu kumeneko kuti akondwani nkhumwa amafuna ndithu udindo wa mtsogoleri ku chipani chimene cha DPP ndipo posatira zimene ndithu kunali mpongwepongwe ambiri nakutsatira bwino mpongwepongwe umenewo mapeto ake disciplinary hearing inapeza zoti magazi amene wandoti onse anathotholedwa ndithu ku chipani chimene cha DPP ndipo posatira zimene kumene kuso ku parliament kunali ma issues makakhuza ndithu ndi mpando wa leader of opposition ndipo paja pa chisankho chimene chinachitika pa 16 ichi tikuti ndithu anapambana kumeneko ndi ku Mulanje Central Constituency ndi kumene ndithu amachokera amene akondwani nkhumwa ndipo tengani imene akuyankhulira amene akondwani nkhumwa akunena zona kuti akapita ndithu ku parliament maka akasankhidwa pa udindo umene wa speaker of parliament akaonesesa ndithu kuti kumeneko akupanga treat aphungu onse a nyumba ya malamulo kumeneko mofanana mosatengera ndithu kuti amene ali chipani chanji kandi kuti ndi wa chipani cha DPP kandi kuti ndi wa MCP kandi wa UTM kandi wa UDF onse ndithu akapanga treat mofanana ndi mene akufotokozera pamene kampeni yawo akumafotokoza moteromo komanso akusindika maka pa mfundo onena kuti kumene ku parliament akaonesesa ndithu kuti kukhala umodzi kumeneko sokhala ndithu zotukwanizana ndi zina zotero akaonesa ndithu kuti kukhale umodzi anthu akakhale ndithu akugwira ntchito bwinobwino maka ndi cholinga ndithu chotumikira nzika za dziko la Malawi nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti ku parliament ndithu anthu amba kubwera ochuluka maka kuonesa chidwi kufuna kuzapikisana pa mpando wa speaker ya nyumba ya malamulo kumeneko ena mwa iwo ndithu amene adziwika bwinobwino ndi akondwani nkhumwa amene ndi mtsogoleri wa chipani cha PDP komanso paja ndi phungu amene ndithu amachokera ku Mulanje Central pomwe ku chipani cha Democratic Progressive Party mtsogoleri wa chipani chimenechi amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika amenenso ndi mtsogoleri wa dziko kumeneko ndithu atchula zina la Samia Suleiman kuti ndi amene akayimira chipani chimenechi maka ndithu pa udindo umene wa speaker wa nyumba ya malamulo ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu tsawali upanga like video imeneyi komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chonguti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakupezani mosavuta.